Tuesday te 18 Chozuba PD Election Committee pra former Speaker Dr. Chotizu Sazo pra lead kuria Lok Janshakti Party RV khan anti party kam kuria koa te LJP RV Phek District pra aji koise MLA Kudecho Khamo aro tai laga cronies khan pra ilzam laga to asurit hoise aro takhan ketia bi LJP RV party ke Lok Sabha elections la activities, constituency noile district level activities ekta te bi matia nai. Etu nimite anti party kam kuria laga kotha ekta bi nai. LJP RV koise Kudecho Khamo la supporters khan hi alag candidate nimite campaign kuri thaka dikhi pai thaka koise. Etu nimite alag khan ke ilzam nalagai kena nijor la supporters ke control kuribole lage koise.